ur nessarem ara, deg yiwen n yiḍ yeččuren d itran, mi yettxezzir deg yifeḍ n yigenni i d-yeskanayen iman-is i yiẓri-nneɣ. Ad tbateḍ di tillas s leɛǧayeb ifuqen n wayen ttwalint wallen d wayen ur ttwalint ara, i d-yellan si Ṛebbi weḥd-s. Akka i yura Victor Hugo. Mačči d taɣuri neɣ d almad ara nelmed Ṛebbi, meɛna d asteɛǧeb i d-yerna mi ara nelli tarwiḥt-nneɣ i tidmiwin i d-iɣellin seg ubnabak. Di tazwara, llant tillas. Syin akkin, yella-d uṣeɛṣeɛ i d-yeglan s tlalit n umaɣrad deg nella, tallunt d littaɛ n yigenwan, akud d lweqt, d wayen akk ttwalint wallen. Si leqdim n zzman, d igiman n yiseggasen, amdan izrew anagraw afukan. Yeɛreḍ ad ifhem laṣel n yiṭij, n waggur, d imtiwgen. Iruḥ, iruḥ ad inadi tilemmicin i d-newwi seg waggur, aɣebbar n yitri bu tiqqad, d tilemmicin n waḍu afukan. U deg iseggasen i d-iteddun, ad neḥḍer i tiwfitin, ad neḥḍer i tiwfitin timeqqranin. À de très grandes découvertes. Amdan, seg wasmi yella di lqaɛa-yagini, irfed aqerru-s s igenni, yettwali-t, yettwali itran. Iwala kra n teftilin deg igenni ceɛlent, yebɣa ad ifhem, yebɣa ad ifhem d acu-tent, acuɣer i llant da, acuɣer i nella dagi kamel. Ihi amezruy umeɣrad icudd ɣer umezruy n wemdan. Anamek n waya, d akken amezruy n lɛebd yettwali ameɣrad akken yebɣa ad t-yefhem, acku d lɛebd i ifehmen ameɣrad, dɣa nettaɛraḍ deg iseggasen-a ineggura ad nefhem ugar amek i d-iruḥ, amek yexdem, amek ileḥḥu, amek yettbeddil di lweqt. Ma nebɣa ad d-nini anida i yebda umeɣrad, ad d-nini yebda deg yiwen n lweqt umi qqaren aṣeɛṣeɛ ameqqran. Meɛna awal-a qqaren-as tiẓri, yeɛni tiẓri n uṣeɛṣeɛ ameqqran. Anamek n waya, sya ar tura, akka i nettwali leḥwayeǧ ḍrant-d, ur neẓri ara ma d ṣṣeḥ akka i tella, ma d tiẓri-a i d tidet. D acu i d tiẓri n uṣeɛṣeɛ ameqqran? Anamek-is d akken ameɣrad yettimɣur. Tura nettwali-t mi ara t-walin imesluniyen di tserɣinin-nsen neɣ imusnawen n tfizikt n yitran, nnan-d d akken yettimɣur, yettimɣur di lweqt. Ihi ma nuɣal ɣer deffir, ad t-naf yeddukul, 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 alamma d yiwet n tneqqiṭ. Taneqqiṭ-a tella deg wazal n 13,7 imelyaṛen n iseggasen ɣer deffir. Aṭas, meɛna d wa, gar ciṭ d waṭas, i d leɛmer n umeɣrad. D yiwet n tneqqiṭ teddukul akk ayen akk i nettwali deg umeɣrad, yeɛni tazmert-a yakk i nettwali d wayen akk yellan d tanga, teddukul deg yiwet n tneqqiṭ yeḥman mliḥ mliḥ. Lɛebd seg wayen yettxemmim, ur yezmir ad issugen neɣ ad issefhem tazmert yellan di tneqqiṭ-a. Taneqqiṭ-a teṭṭerḍeq, ɣef waya i as-semman aṭerḍeq neɣ aṣeɛṣeɛ ameqqran. Syin, teffeɣ-d tanga-nni s lekmal-is s tezmert meqqren. Aya yeḍra-d deg yiwet n tisint, deg-s ḍran-d leḥwayeǧ ifuqen nezzeh. Dɣa iwulem ad d-nini d akken uqbel lweqt-a, ulac d acu yellan, ulac maḍi. Ur d-neqqar ara d ilem, meɛna neqqar-as arwas. Yeɛni ulac acemma. D acu i yellan uqbel-is? Ur neẓri ara. D acu yellan daxel la bulle-nni di lweqt-nni? Tella l'énergie. L'énergie-nni ur ẓran ara ansi d-tekka, mais ils sont sûrs belli tella l'énergie. Tella lḥamu daxel, la température qui dépasse des millions de degrés Celsius. Donc tella l'énergie, yella lḥamu. Mbeɛd, juste après, 1 trillion de secondes et 2, c'est-à-dire 2 trillions de secondes, segmi d-ilul l'univers, L'univers-nneɣ d'un seul coup yuɣal azal n tmenya iberdan azal n lqaɛa-agi, azal n volume-ines, azal n lqaɛa-agi. Mbeɛd un autre trillion de secondes yuɣal gigantesque, c'est-à-dire yimɣur d'un seul coup, yuɣal énormément. Ameɣrad deg nella yesɛa aṭas n tgalaksiyin. Seg-sent tin deg nella neɣ yella unagraw afukan iwumi semman aɣaras n walim neɣ Mahellaw, Voie lactée, di tmaceɣt. Anagraw afukan yesɛa tesɛa n yimittiwgen anida tella lqaɛa ideg i nedder s talsa d wayen akk i tt-iɛemren. Imettiwgen-a ttezzin ɣef yitri iwumi neqqar tafukt neɣ iṭij. Iṭij di zzman aqdim yella d aṛebbit i waṭas. Dɣa ɣer iferɛunen ttarran-t ɣef iqerray-nsen. I nekni tura d aɣbalu n wafud, d yiwet n takurt n tmes i d-yettaken lḥamu d tafat. Takurt-a tugar lqaɛa s 110 n tikkal. Lḥamu-s tettaweḍ ar 15 imelyunen n tfussniwin di tlemmast-is, ansi i d-yettaǧew akk afud-is d uẓiẓref n helium d lhidrujin. D imi i d-yettḍeggir abbu yerɣan ara yawḍen ɣer 6 n wagimen n tfussniwin i d-yettawin lemwaǧi n ddexxan d wabbu i d-yettawḍen ɣer lqaɛa ideg i nella. D acu kan, cwi tella-d yiwet n tzibba i ɣ-yettqilin ɣef wabbu-ya, talfi, tudert ur tettili. Le système solaire est un système qui est composé principalement du Soleil et des planètes. Anagraw afukan d anagraw yesɛan tafukt d imettiwgen i as-itezzin. Nnig n imettiwgen-a, llan yitran uɣzifen neɣ bu tekyuḍin, igunguren d tanya. Ihi, mi ara d-nemmeslay ɣef unagraw afukan, d tagruma n yiṭij d wayen akk itezzin ɣef wayen umi neqqar tafukt. Itri-nneɣ, iṭij, d itri iwumi neqqar tamɛuct tawraɣt ilemmasen, d itri alemmas ara naf s tuget deg umeɣrad. D itri alemmas. Am akk itran, txelq-d tezmert-is deg wul-is ideg yella s wudem agejdan hidrujin. Hidrujin-a yettuɣal d helium s ttawil n tmiggawin tiɣisanin i d-yettaken tazmert-a. Tazmert-a tameqqrant s talɣa n ifuṭunen, s talɣa n tafat i d-yettalin ɣer tasna-s s ubeddel n ifuṭunen. Transporte vers sa surface par les échanges de photons. Donc, ihi, tazmert i d-yettwaxelqen deg wul-is tettɣima 100 ɣer 1 000 000 n yiseggasen i wakken ad taweḍ ɣer tasna n tafukt, tasna-ya yettirriqen. Ma neɛreḍ ad nefhem cwiṭ iṭij, nezmer ad d-nini dakken yesɛa ul iɣef i d-mmeslayeɣ, yeɛni i d-ixelqen tazmert-a taɣisant, syin yiwet n teɣzut tamarant. Di lsas, d abeddel n tezmert-a, s tezmert-a i d-yettwaxelqen deg wul, i d-ttalin s tarrayt tafuṭunit, s tarrayt tamarant, yeɛni abeddel neɣ ajelleb n tafat. Syin taɣzut tarusluyant, tura tignawin ttwawint-d s imussuten, yeɛni imelli, ahidrujini, ahilyuni, i yerɣan nezzeh ɣef ddemma n teẓɣelt d wayen i t-isseddayen, i yettbeddilen imukan, alamma yelḥeq ɣer tasna mi ara yessiweḍ yid-s tazmert-a. Syin tella tegnawt i yesɛan ayen yettusemman, i yesɛan aṭas n tissa, dɣa tagnawt-a tettzenzir s tafat s talɣa n ifuṭunen. Dɣa tafat i aɣ-d-yettawḍen d tafat i nettwali si lqaɛa d imettiwgen akk nniḍen. Si lqaɛa, nettḥemmil ad neqqim seddaw-as, ad nesseḥmu. Iwulem i tudert-nneɣ. Mebla yes, tudert ad temḥu. Dimi di tɣermiwin yezrin, ḥesben tamuṛebbit. Tafukt twulem tudert. Dɣa nettwali akk isekla d yimɣan ttnadin tafat mi ara gemmun d asawen deg unadi n tafat n tafukt. Syin, mi d-neffeɣ si tafukt, ad aɣ-d-qabel Mercure. D yiwen umtiweg iqerben ugar ar yiṭij. Mercure neɣ Yakuc n ttjara d iminigen. Isem-is s tegrigit d Hermes. Di laṣel, yella d ayakuc n usṭag neɣ ustajer. Meɛna d leɣlaḍ i d-yellan gar Hermes n Igrigiyen i t-icuban di kra n lewṣayef, ladɣa d yirkasen mafriwen i as-yettaken tazmert ad iferfer. Isem-a, wissen ma yusa-d si leqruban-is ɣef yiṭij, imi ahat sɛan amkan n usiweḍ gar Ulamp d yimdanen. Mercure, iqerben ugar ɣer yiṭij-nneɣ, teḥma nezzeh, 400 n tfasniwin taṣebḥit, yettṣubbun neɣ yettadren ɣer wuddun n 200 tameddit, yeɛni deg yiḍ. Abeɛɛa neɣ ul-is akk iga s wuzzal. Yiwet n tiqcert meẓẓiyen maḍi s ufella, tettwasisten s iḥnacen. D imtiweg amecṭuḥ i iweɛren ad t-nwali si lqaɛa, meɛna nezmer ad t-nwali taṣebḥit ɣer tafrara d tmeddit, acku amnenniḍ-is, imi d amnenniḍ n daxel, ihi nezmer ad t-nwali kan di tdamcact d tmeddit ɣer leḥmurga. Ihi d imtiweg ara nwali ileḥḥu s tɣawla deg igenni, acku amnenniḍ-is n daxel tettezzi. Amnenniḍ-is ɣef yiṭij yettdumu 88 wussan, ma d tuzzya-s ad tili deg yiwen d uzgen ɣef tuzzya-s ɣef yiṭij. Teḥma aṭas, ur tesɛi ara tagnawt. Di tumgist tagrigit, d imtiweg umi nessawal imceggeɛ iṛebbiten. Acku d yiwet n lḥaǧa i nettwali tettazzal deg igenwan i yetteddun seg yetri ɣer wayeḍ, dɣa xemmen dakken icuba imceggeɛ i yettawin isallen neɣ iznan seg yetri ɣer wayeḍ. Icuba aggur, meɛna ur isɛi tignewt. Yeḥreq seg yiṭij, yettwasṭerḍeq s tgersiwin, météores. Ulac akk d acu ijebbden deg-s. Tebɛed ɣef yiṭij s wazal n 60 imelyunen n ikilumitren. Teddawar-d ɣef yiṭij deg wazal n 88 wussan. Ihi, aseggas n Mercure deg-s 88 wussan. Akdu-is, diamètre, d sin d uzgen uddun n win yimtiweg-nneɣ. Tazɣelt-is deg wass ɣer 400 n tfusniwin, ma deg yiḍ tettaweḍ-d ɣer uddun 170 n tfusniwin. Lejdud-nneɣ, mi ttwalin deg yigenwan d ccḍeḥ n wayen akk yellan deg-s, ama d itran neɣ d imtiwgen, ḍellun-asen kra n tzemmar, yeɛni ismawen d tẓulin, les vertus, ɛla ḥsab n wayen akk ttwalin. Dɣa, ma nger tamawt ɣef yitri n umeksa neɣ amɣarri iwumi semman tayakuct n tayri d ccbaḥa, mačči d acabi i tettcabi lqaɛa deg nedder? Aya yettawi-yaɣ ad negzu d akken lejdud-nneɣ ttamnen d akken deg-s i tella lǧennet. Nerza ar umɣerri neɣ ayen umi i nessawal itri umeksa. Si talɣa-s icuban lqaɛa deg wammas-is, nḥetteb-it am takna. D acu kan ma yella nenwa, nezmer ad nidir deg-s. Ihi aya d tiselbi maḍi. C'est l'enfer. D lǧahennama. Tesɛa tagnawt yettwaxedmen s CO2 d lkarbun. Dɣa lkarbun-a iselɣen akk tagnawt-is, yiwen n leɣmam meqqren, yeɛni iɣumm-itt armi lḥamu deg imeɣri meqqret am tin idqedqen. Tazɣelt tettaweḍ ɣer 700 n tfusniwen nnig n yilem. Nesɛa daɣen yiwen n uzayaḍ d usigna n yimuɣas ukebri. Ur nezmir ara ad nidir deg-s xas akken d takna n lqaɛa, imi kifkif-nsent deg wakdu-nsent. Tettezzi ɣef yiṭij iɣef i tebɛed s 108 n ikilumitren di 224 ticcewt 7 n wussan. Isem-is agrigi d Afrudit. D nettat i d imtiweg ucbiḥ akk deg unagraw-nneɣ. Dɣa tesseɣḍel acḥal d ul ama n iṛebbiten neɣ n wid n yemdanen. D azamul n umsirew. Tettmettil daɣen aramsu yessengaren. Tcuba takurt deg nella. D acu kan, dagi i teḥbes ttecbiha, imi tesɛa yiwen wabbu hrawen ineqqen d tzuɣlin n ǧahennama. D imtiweg icuban mliḥ mliḥ, icuban tin n lqaɛa. Tettezzi s ttawil ɣef yiman-is, d imi i tesɛa idis, idis iwehhan ɣer tafukt i yerɣan nezzeh, d yidis nniḍen idergen i isemmḍen mliḥ. Ihi, tesɛa azilal azeɣlan i imeqqren mliḥ, acku tettezzi s ttawil ɣef yiman-is. Sin-agi imtiwgen, Mercure d umɣerri, ur sɛin ara igensa, yeɛni ur sɛin kra n wanga neɣ n usenga i yettezzin fell-asen. Am akken i d-nenna, yettwassen s yisem n yitri umeksa, imi i t-nettwali ama deg walluy n wass neɣ di tmeddiyin, mi ara d-yejbu yiḍ, yeɛni mi ara ssufɣen imeksawen lmal-nsen d mi ara ten-id-rren. Imi tqerreb ɣef yiṭij, tettezzi fell-as, tettabaɛ-it deg yigenni-nneɣ. D ccbaḥa-s i d as-yefkan isem-a n umɣerri ɣef ddemma n tyakuct timɣerrit, imi tecbeḥ aṭas, yerna tecceɛceɛ d ayen kan s yiwen n yini azegzaw ifazen. Seg zik tettwaḥseb am takna n lqaɛa-nneɣ armi i d-usant tissenqad n tallunt. Tura, neẓra d akken amɣerri ur yesɛi i t-icerken d lqaɛa ideg nedder, siwa di tiddi-s. Tignewt-is teččur d tangit n lkarbun s ṭṭaqa, azal n 90%. Syin, ad d-yas laẓuṭ deg umkan wis sin. Lḥers neɣ dderk n tegnewt yugar win n lqaɛa azal n 90 n tikkal. Nerza tura ar wanida nniḍen. Nekka ɣer lebɛid. Neptun d imtiweg aneggaru. Yettusemma Poséidon neɣ aṛebbit n lebḥur. D takna n Uranus. Imtiweg wis tmanya i yellan d Neptun, i yekfan tazrirt n rebɛa n tɛejkurin i yellan d Ubdir, Saturnus, Uranus d Neptun yellan d taneggarut. D taɛejgurt tazeggaɣt i yesɛan ul yegres umi i d-zzin idɣaɣen d lgaz. Tesɛa ini d azegzaw, ɣef waya i as-semman Neptun, ɣef ddemma n uṛebbit n lebḥur di tumgisent taṛumanit. Tesɛa isebgan, yerna ɣur-s aṭas igensa i itennḍen fell-as. Tura, imusnawen ur ḥsiben ara Pluton am imtiweg, d imi neɛzel-it am akken i t-yebɣa wawal n imesnulliyen. Anagraw n tafukt, imtiwgen n wakal neɣ turrigin tineggura-ya. Nesɛa syin akkin tagrumma n kra n tfekkiwin timecṭaḥ i yettezzin ɣef tafukt, ayen umi nessawal imtiwgen imɛucen neɣ ikundacen, tin mucaɛen akk d Pluton. Llant aṭas, yerna nessaram ad d-naf tiyaḍ mebla leḥsab, acku tid akk itezzin ɣef tafukt yesɛan ṭṭbiɛa-ya, ladɣa di tɣeggaḍt n Kuiper i yesɛan aṭas n tfekkiwin. S tidet, yewɛer akken ad tent-nefreṣ si lqaɛa, acku d tifekkiwin timeẓyanin ibeɛden mliḥ, ibeɛden mliḥ, ihi ur d-ttzenziṛent ara tafat, dɣa imi beɛdent akka, yewɛer akken ad tent-iwali bnadem. Neptun terza-d ɣur-s yiwet n tikkelt timsenqedt Voyager 2 deg useggas n 1989. Tignewt-is teččur d abbu n miṭan. D acu kan di tama-ya, abbu-ya d asemmaḍ ugar ɣef win n Uranus. D aya i d as-yettaken ini azegzaw. Neptun itezzi ɣef yiṭij. Iwakken ad yeg yiwen imdewwar, ilaq-as 164 ticcert 79 n yiseggasen. Mi d-nekka ar deffir, nufa-d Uranus ad aɣ-yettraǧun akken ad aɣ-d-yesken talɣa-s n wegris. D mmi-s d arfiq n Gaya, akked d-yesɛa tarwa meqqren. D netta umi qqaren aṛebbit n igenni. Imi yesɛa aṭas n dderya, yeffer-iten di lqaɛa am tillas iqesḥen. Isem-is yekka-d ɣef yisem n uṛebbit aṛumani. Tigres yellan deg-s ad as-yefk ini n tmellalt mellulen. D William Herschel, amasnullan abujad d umẓawan yella, i tt-id-yufan i tikkelt tamezwarut deg useggas n 1781. D imtiweg wis tlata i imeqqren deg wayen yeɛnan tuyert, d wis rebɛa deg wayen yeɛnan tuffayt. Uranus d imtiweg urrig, yesɛa ugar n ubeɛɛa adɣaɣan, agris zdaxel, syin abeɛɛa adɣaɣan, ɣer taggara iqecran n wurrig. Yesɛa isebgan rqiqen ugar ɣef wid n Saturnus. Yesɛa isebgan i d-nufa acku mi ara d-iɛeddi kra n yetri neɣ afekkiw deffir-s, nettwali asifes n yetri-a i nezmer ad d-nessefhem siwa s tilin n isebgan. Uranus tesɛa ṭṭbiɛa n yiwet i d-ittwufan s tserɣint, acku xemsa timezwura, yeɛni Merkur, Imɣerri, Gaya, Mezwaɣ d Wubdir, ttwassnen yakan si teglest. Nessenqed-itent, nezrew-itent, meɛna seg imiren, meɛna Uranus nufa-tt-id s tserɣint, dɣa nessenqed yerna nezrew tiddin-is. Ufan-d dakken tikli-s tettwexxir di kra n talliyin neɣ zwarent di talliyin tiyaḍ, d ayen i aɣ-yeǧǧan ad negzu dakken yella imtiweg nniḍen, d Naftun tis tmanya, ikeffun tazrirt n tɛejgurin, Ubdir, Saturnus, Uranus d Naftun. Tettezzi ɣef yiṭij di 84 iseggasen. Yal yiwen seg isfuyla-is yettwasfiw seg yiṭij azal 42 iseggasen. Syin ad yuɣal ar tesmuḍi taqesḥant i 42 iseggasen nniḍen. Tiwinas-is ttwasneqden deg isulaḍ-nsen deg useggas n 86 mi tɛedda tama-s timsenqedt Voyager 2. Nekka-d d akessar, newwi abrid ɣer Saturnus. D imtiweg wis setta deg unagraw afukan, ma yella nwala ɣef umeccaq yellan gar-as d tafukt. Meɛna d tis snat ma yella nwala tiddi-s neɣ litteɛ-is seld ubdir, Jupiter. Isem-is agrigi d Kronos. D netta i d arebbit n tyerza d iɛeqqayen. Meqqar ugar, d baba-s n Zeus d mmi-s n Uranus d Gaya. Iwakken ur as-tettruḥu ara tgelda-s, yečča arraw-is, siwa Zeus i teffer yemma-s. Iqubel-aɣ-d wayen umi neqqar tawinest. D taɣeggaḍt i s-yernan ccbaḥa ugar. Dɣa yettwaḥseb am umtiweg icebḥen akk deg unagraw-nneɣ afukan. Saturnus d imtiweg yeččuren d abbu, tezga-d d tis snat. Ma yella nektal ammas-is, ad tt-naf dakken tugar lqaɛa s 10 imuren. D acu kan, ur neẓẓaw ara ɣef waman. Dɣa, limer nezmir ad tt-nessers ɣef temda wessiɛen, ad d-ifliw ɣef waman. Tiwinas n Saturnus d anejmuɛ n yihedran n ugris d iceqfan n yidɣaɣen i yersen, ittezzin ɣef tɛejgurt-a. Tiwinas-a rqiqit nezzeh, ɣas ma yella ḍelqen ɣef igiman n ikilumitren. Yeɛni ur zeglen ara agim n lmitrat di tehri. Syin, nekka-d ɣer ubdir neɣ Jupiter. D netta i d amezwaru yakk deg yimtiwgen unagraw deg wayen yeɛnan tiddi d litteɛ. Ɣer Igrigiyen, d netta i d arebbit irebbiten. Nezmer ad nessers 1400 n yimtiwgen-nneɣ deg-s. Ma nejmeɛ-d akk imtiwgen yellan deg unagraw-nneɣ, ur ssawaḍen ara tiddi n ubdir. Ahat ad ssiwḍen s ciṭuḥ kan azgen-is. Zzin-as-d azal n 63 n yisenga, d rebɛa n twinas rqiqen, dɣa neḥseb-it d agellid n yimtiwgen-nneɣ. Ubdir d imtiweg meqqren nezzeh. Abeɛɛa neɣ ul-is meẓẓi, meɛna yesɛa yiwet n tegnawt meqqren lqayen nezzeh, deg-s yiwet n tɛeǧǧaǧut neɣ ccama tazeggaɣt irekden i yellan ddeqs aya, ula di lweqt n Galilée. Timeḍqatin anida iǧhed dderk n tegnawt werǧin nɣab. Amtiweg-a yesɛa weḥd-s azal n 60 igensa i yettennḍen fell-as, akkit cebḥen i merra, i yesɛan amezruy imgaraden i aɣ-islemden aṭas ɣef wayen akk i d aɣ-d-izzin. La géante rouge par excellence, elle D taɛejgurt tazeggaɣt ifuqen akk tiyaḍ. Tesɛa taẓayt yugaren akk ifekkiwen i d-yeqqimen seg unagraw afukan. Ḥala iṭij. Yesɛa abeɛɛa adɣaɣan, yezzi-yas-d wurrig, ladɣa ahilium i yettezzin s tɣawla. Yiwet si ṭṭbiɛa-s d yiwen n uḥeǧǧaǧu, d yiwet n ccama tazeggaɣt i yellan d leqrun aya, yerna akka ara tdum d leqrun. Tesɛa aṭas n isenga ɣef ddemma n wejbad-is. Tesɛa azal n 16, anda rebɛa seg-sent i yesɛan talɣa n waggur-nneɣ: Ganymède, Callisto, Europe d Io. Agguren-a sɛan azal ɣur-neɣ, acku xas akken ubdir d imtiweg ideg ur nezmir ad nidir, i ibeɛden ɣef teɣzut n tudert, meɛna imessuyen i as-itezzin, yeɛni agguren i as-itezzin, zemren neɣ sɛan azal i lefhama n tudert di lqaɛa. Timsenqad n tallut n Temrikt, Pioneer 10 d 11, d Voyager 1 d wis sin, yettwaceggɛen deg useggasen n 70, seknen-d tisfifin s yini d asigna d ifertunen i yettɛeǧǧiǧen di tegnawt-is. Yiwet si tḥeǧǧaǧuyin-is d ccama tazeggaɣt, d yiwen uɛeǧǧaǧu izemren ad iɣum akk lqaɛa deg nettidir. Tiwinestin n Ubrir ttufant-d s temsenqedt Voyager 1 deg useggas n 79 mi tella tettṣewwir deg yidis iṭṭelmen n Myittiwga. Wigi, imi rqiqit, ur ten-nettwali siwa ma nekka-yas-d mgal tafat. Rebɛa n twinestin-a mcubbakent way gar-asent armi nɣil d yiwet kan. Rebɛa n yigensa imeqqranen n Myittiwga nezmer ad ten-id-nwali si lqaɛa ma nessexdem tiliskup amecṭuḥ. Nezzi-d ar Mezweɣ. Isem-a yettunefk-as acku d imtiweg azeggaɣ. D arebbit n ṭṭrad d umennuɣ, yerna di laṣel yella d win yetthuddun deg ticcegt d tuga n yimɣan. Syin yuqqel d arebbit n umennuɣ. D netta i yettgelliden ɣef yimɣan akken bɣun llan. Isem-is yekka-d seg yini-s, acku tajumma-s akk teččur d awren n uzara n wuzzal iṣedden. Imtiweg wis rebɛa d Mezweɣ, d imtiweg s wazal-is, imi aṭas i yettxemmimen, tura yella usenfar n tirza ɣer Mezweɣ, acku d imtiweg i yesɛan ṭṭbiɛa am imtiweg ideg nedder. Nessawal-as imtiweg azeggaɣ, acku yesɛa aṭas n ṣṣdid i yellan di tagruma-s, d imi i d-ittban d azeggaɣ. Yerna si teglest, nettwali-t d azeggaɣ, dɣa nezga nettmettil-it neɣ nettcuddu-t ɣer urebbit n ṭṭrad, yeɛni win n idammen. Yesɛa sin isenga, Deimos d Phobos, i yettezzin fell-as, d sin imessuyen d idɣaɣen meẓẓiyen. Dɣa, ma nenna-d kan s tezwel, d imtiweg iṣedden. Timawin timṭellas d ignan ɛlayen neɣ d tiɣzuyin lqayen. Isufla-is ɣummen s wusu n wedfel akarbuni d ugris yettimɣuren neɣ yettizwilen s wanya n tsemḥuyin yettidir Mezweɣ. Mezweɣ yesɛa yiwet n tegnawt rqiqen n lkarbun. Semmeḍ mliḥ di Mezweɣ. Tazɣelt tettili di leḥnaḍi n seddaw 80 n tfusniwin. Mezweɣ yettezzi ɣef yiṭij iɣef yebɛed s 227.9 imelyunen n ikilumitren, azal n 687 n wussan. Yesɛa sin n yigensa i yettezzin fell-as, Sophos. Mezweɣ yesɛa afarnu akk ameqqran n unagraw afukan. D iɣil n Ulamp i yesɛa azal n 600 ikilumitren di tehri, yerna ɛlay 26 n ikilumitren ɣef uswir alemmas n Mezweɣ. Mezweɣ meẓẓiyet cwiṭ ɣef lqaɛa. D imtiweg azeggaɣ s lekmal-is. Ahat tella-d deg-s tudert. Ahat tesɛa aman. Nesɛa later. Walit kan tiɣza lqayen. Yerna d imtiweg ur nesɛi ara tagnawt. Ayen izemren ad d-yefk Ayen izemren ad d-ixleq tignewt d aḥriq amiɣnaṭi, ma d mezwaɣ ur t-isɛi ara. Ur t-isɛi ara, ur tesɛi ara aḥriq amiɣnaṭi. Ihi tagnewt-is tettwaḍum s waḍu afukan. Nkemmel abrid-nneɣ, dɣa nezga-d si lebɛid nettwali deg umtiweg yeddren akken i ssawalen imusnawen. Gaya d isem-is aṛebbani agrigi. Tekka-d seg ulac, dɣa texleq-d iṛebbiten d lewḥuc. Tettusemma imtiweg amsirew, imi akal-is yettak-d tudert n yal ṣṣenf. Dɣa tettusemma tayemmat yessidiren neɣ yesseččayen tudert. Syin, ad d-tas lqaɛa. D amḍiq awḥid ideg nwala tudert, anida llan waman yettregrugen. Yiwet n tegnawt turḥimt i aɣ-ittqilin seg waṭas n leḥwayeǧ, d tezɣelt ḥlawen i yettezzin di leḥnaḍi n 15 n tfussniwin di lqaɛa. Imtiweg azegzaw neɣ imtiweg agaraw, akka i tettusemma lqaɛa deg nedder. Yini-s i d-ittbanen si lebɛid, awal-a neɣ asiwel-a yekka-d segmi ṭṭuqqten waman deg-s. D imtiweg wis tlata deg unagraw-nneɣ. Tesɛa aggur d agensa amagan, itezzi fell-as deg waggur n 28 n wussan. Tebɛed ɣef yiṭij s 150 imelyunen n ikilumitren. Tezzi ɣef yiman-is di 24 n sswayeɛ seg walluy n yiṭij ɣer wayeḍ. Ad d-tezzi yiwet n tikkelt ɣef yiman-is. Tettezzi ɣef yiṭij deg useggas n 365 ticcert 25 n wussan. Yal 4 iseggasen, ad d-nernu ass wayeḍ i useggas-nneɣ, yeɛni ad uɣalen 366 n wussan. Lqaɛa wessiɛet, deg-s ddren aṭas n lexliqat. Tudert teffukti d leqrun aya, am amdan, aɣersiw, abeɛɛuc, imɣan, iselman d lexliqat ur zmirent wallen ad ferẓen. Akk imudduren-a ttidiren seg-s, tetten si lqaɛa. Imenẓawen d inagrawen bedden ɣef tesgitin timeqqranin. Tineggura-ya ttemqarabent neɣ ttembaɛadent imi ttifliwent ɣef yibdi n lqaɛa. Mi ara ttaẓen, ttilint-d zzenzlat. Mi ara nettwali deg Furna, neqqar-as dakken lqaɛa tettneffis, yeɛni tedder. Teggir-d si telqayt-is ayen ur teḥwaǧ ara. Ɣas akken d imtiweg yettumerten, meɛna siwa netta i yettawin tudert deg-s. D takurt yellulin, tesɛa tiqcert yeqquren. D imtiweg i nessen ugar, meɛna d yiwen iweɛren i tezrawt. Imtiweg-nneɣ yettwaḥrez s yiwet n tzibba meqqren mgal aḍu afukan i d-yekkaten. Di tegnawt, azwu yesɛa 21% n l'oxygène, 78% n l'azote d 1% n argon. Mi ara neg tamawt ar umdan d sani yessaweḍ, ad naf dakken iga asurif ameqqran deg unadi ussnan. Deg ucqirrew i d-iga umdan, yekker yebda yettnadi amek ara yerzu ar waggur. Yessaweḍ. Yekker yexdem ayen umi yezmer, iceggeɛ timsenqadin akkin i yimtiwgen. Taslekt n tallunt tebda s waggur. Deg wass n 21 juillet 1969, Neil Armstrong mi d-yenna: "D asurif amecṭuḥ i umdan, meɛna d asurif ameqqran i talsa." Mi yessers aḍar-is ɣef wakal n waggur, ddunit tɛac-d yiwet n teswiɛt meqqren. Anwa i yumnen di tazwara n lqern wis 20 aya ad d-yeḍru? Dɣa, kra n tmura gant timzizzelt way gar-asent i wakken ad d-sbeggnen i ddunit anida ssawḍen. Meɛna, acimi Imarikaniyen ṣerfen azal n 24 imelyaṛen idulaṛen akken ad rzun ar waggur? Ula d Irusiyen di leḥnaḍi-nni i fkan. Ar wass-a, yewɛer akken ad d-naf tiririt. To secure Hubble to the Di 57, Irusiyen ceggɛen Luna 1. Syin, rnan Luna 2. Sin iseggasen akkin i yersen ɣef ugensa-nneɣ. Luna 3 tessaweḍ ad d-tezzi i yidis yeffren n waggur. Dɣa Marikan ula d nettat teccaḍ akken ad tecbu Rrus. Dɣa aselway Kennedy yesqirrew tamurt-is mi d-yella ṭṭrad asemmaḍ, d akken ad yessiweḍ uqbel taggara n useggas ad awin amdan ar waggur yerna ad t-id-rren salamat ɣer lqaɛa. Imtiweg wis tlata d lqaɛa i yesɛan yiwen n ugensa i yettezzin fell-as, yerna yesserkad agellus s tuzzya-s. S tidet, lemmer ur yelli ara waggur, agellus n lqaɛa ad yettbeddil, dɣa ad nesɛu tisemḥuyin ara yettbeddilen seg useggas ɣer wayeḍ. Aggur d netta i d agensa amgaman i tesɛa lqaɛ neɣ ddunit. D netta i d lḥaǧa yettemcuɛulen akk deg igenni mbeɛd iṭij. Tettezzi ɣef yiman-is di 27 ticcert 32 n wussan. Yeɛni azal i tettezzi ɣef lqaɛa s wass n zzyada. Tiwulas d ticci n tafat n yiṭij mi ara d-ttuɣalen si lqaɛa ɛla ḥsab n wamek tella tiɣmert yellan gar ddunit, aggur d yiṭij. Aggur d adrug ameqqran, ɣas rsen iḍarren n umdan fell-as. Iwulem i tudert-nneɣ, imi iga kra deg-neɣ, am di temẓi-nneɣ neɣ mi meqqrit. Yerna akka ara t-yeg akk tudert-nneɣ s lekmal-is. Itezzi fell-aɣ yal iḍ, amzun akken acemma ur yeḍri. Iskanay-d yal tikkelt yiwen n wudem. Tinedfar d amedya ttwanyant s waggur, am lebɣi-nneɣ, am tnefsit-nneɣ d lexwaṭer-nneɣ. Yettizrir ɣef yiman-nneɣ, ɣef ugama d gemmu n yimɣan. Akk tudert-nneɣ yettili-d yid-s. Dɣa di tesdawit n Bâle di Swisra, tga tazrewt ɣef tezrirt i tetteg deg yiḍes-nneɣ. Dɣa mi ara d-iban s lekmal-is, iḍes-nneɣ yettenɣas s 30%. Ihi, nettaf ugur deg yiḍes, yerna neggan uddun ɣef wussan nniḍen. Ha-t-an nekka-d, nḍewwer-d i wayen akk d aɣ-d-yezzin. Nwala-d anagraw afukan d imittiwgen d igensa i d-yezzin i yal amtiweg. Ihi, akk imtiwgen-a uzgan-d ɣef yiwen n umsigel neɣ yiwen n waguns aqecquc. Wid iqerben iṭij d idɣaɣanen. Wid ibeɛden d urrigen neɣ d ugrisen. Amek ara d-nessefhem amgarad-a? Amek ara d-nessefhem leḥwayeǧ-a yessemlalen imtiwgen-a itezzin deg yiwet n tnila, anagar imɣerri yettezzin di tnila tayeḍ n irqas n ssaɛa? Le sens contraire aux aiguilles d'une montre. Comment Amek ara d-negzu amezruy n unagraw afukan? L'histoire du système solaire. Ilaq ad naf tiɣawsiwin ara ɣ-d-ifken tarwasin-a d wayen i tent-issemgaraden. Ces différences. Meɛna, neẓra aya ur d-yili ara kan akka s zzher neɣ d timlilit n teswiɛin. Asteqsi-a ur yeɛni ara tussna. Meɛna ad yili di temsalt n tuzzma, neɣ ahat n ddin, neɣ maḍi n tfelsuft. D askasi neɣ d awal i nezmer ad d-nawi di yal amḍiq. Meɛna ṛṛay-iw ad yeqqim yinu. Mačči d win umusnaw, yeɛni d ṛṛay ufelsuf neɣ n udyani. Zemreɣ ad d-fkeɣ akka amedya amecṭuḥ, nezmer ad nemmeslay fell-as. Tatiknulujit tafrarant, lmus. Lmus d amdan i t-id-isnulfan. Ihi, yezmer ad yenfeɛ, am akken ur ineffeɛ ara. Lmus yelha i useqcer n lxeḍra, yenfeɛ. Lameɛna ma nessexdem-it i ufernas, ad yili d ayen n diri. Ilaq ad neɛqel u ad nesteɛṛef d akken taslekt talunant d tanfust meqqren neɣ d ayen yesɛan azal meqqren. Meɛna asteqsi-nneɣ d wa: d acu i d-yegla i yemdanen? Aṭas n iṣurdiyen i fkan, axir ur d-neqqar ara acḥal. Yerna d acu i d iswi? Le développement scientifique du dernier siècle a conduit Tigemmi tussnant n lqern-a iɛeddan tiwi-aɣ ɣer yiwet n tiẓri i d-yeflalin ugar, d tin n uṣeɛṣeɛ ameqqran, yeɛni talalit n umeɣrad seg yiwen n lweqt, seg yiwet n tikti i yellan d tifrat n tegda n tmassaɣt tamatunt, i d-yettaken neɣ i aɣ-d-yefkan ad nwali deg igenni d akken tagna tigalaksiyin ttembaɛadent way gar-asent, ihi ameɣrad yettnejbad yerna anejbad-is yettɣawal. Se condense, se rassemble. Et la solution des Imi yettnejbad, ma nuɣal ɣer deffir, nuli di lweqt, ma nuɣal ɣer yizri, tanga tettemḥerčuč, tettemlili ɣer yiwet n tneqqiḍt. Se rassemble en un seul point. Et comme le scientifique d'aujourd'hui, et je précise d'aujourd'hui, Dɣa amusnaw n wass-a, ad d-iniɣ n wass-a, ur yezmir ara ad d-yini d acu yellan uqbel taneqqiḍt-a. Imdanen si snat n tamiwin heddren kan. Anamek n waya i d-qqaren kra, ur nezmir ad d-nwekked ɣef wayen yellan uqbel. Akken yura deg udlis umusnaw, yiwen ur yezmir ad yefhem ayen iḍerrun di ddunit-agi. Ɣas ad yerreẓ aqerru-s deg unadi, ur s-yettaf ara ixef-is. Ula d ukyis, ɣas yeqqar belli yessen, ur yezmir ara ad s-yaf aqerru.